Rhys Williams o gwmni Precision Grazing. Dros wythnosa nesaf, ynghyd â cyswllt ffermio, byddwn nhw'n darparu chi cyfres o fideos byr fydd yn ffurfio canllaw wiriolaeth glaswellt. Bydd y canllaw hwn yn eich helpu ddeall terminoleg glaswellt, deall y dulliau sydd wedi fesur glaswellt, egluro tair rheol aur pori, egluro sydd wedi gyfrifo porfa ddylid fod ar gael i stoc, hefyd y dangos sydd wedi gynllunio a mapio system bori. Byddwn yn egluro systemau a ddarparu dŵr i stoc, ac hefyd yn egluro chi sut i reoli symudiad da byw ar system bori. Cyflwyniad i'r sesiwn hwn, felly gyntaf i gyd, hoffwn egluro chi manteision gwella rheolaeth porfa. Mae glaswellt yn blanhigyn anhygoel. Gall darparu anifail pori gyda'i holl anghenion maeth trwy gydol i chylched gynhyrchu. Trwy gael ei reoli'n gywir, gall darparu cydbwysedd cywir o'r protein a egni a threchu bwyd wedi'i brynu am ffracsiwn y pris. Gwella rheolaeth porfa ydy'r ffordd gyflymaf o gynyddu elw ar ffermydd Cymru. Gallwn wneud hyn trwy leihau costa a cynyddu cynnyrch mewn ffordd sy'n gynaladwy'n amgylcheddol. Ymunwch â ni ar rhifin cyntaf, lle fyddwn nhw'n trafod terminoleg porfa.